¡Qué lluvia tan grande! Hoy parece un día perfecto para quedarse en casa. Sí, parece un buen plan. ¿Qué ha sido eso? Es un pajarito que está fuera. ¡Pobrecito, está temblando! Creo que se ha lastimado un ala. Tenemos que ayudarlo. Pero, ¿y si se asusta? Debemos ser suaves y tranquilos. ¡Qué bien, Piedra! Así estará protegido. Yo traeré una manta calentita. Yo buscaré agua. Y yo cuidaré su ala. Mirad, chicos, el pajarito ha cambiado de color. Eso es porque se le han secado las plumas. Oh, qué bonito es. Nunca había cuidado un pajarito. Lo estás haciendo muy bien. Ayudar a otros también requiere valentía. Está moviendo las alas. Creo que pronto podrá volar. Gracias a que todos ayudamos. Es hora de llevarlo afuera. Está bien, Piedra. ¡Qué bien! Parece recuperado. Vamos, pequeño. Tú puedes. ¡Lo consiguió! Bien hecho. Me siento muy contento. Ayudar a los demás hace sentir bien. Porque pequeños actos pueden cambiar mucho. Hoy aprendimos que ayudar es importante. Incluso las pequeñas ayudas pueden hacer una gran diferencia. Y juntos podemos cuidar mejor a quienes nos necesitan.